Chyitdap é Wunpong amyu zo wuì banshoq bang nguingón wángzán nyí kó sháng gaq. 2022 February 18 nyí Laiza TV mai Zaiwa dang eq ludang pé lé ngo Lahpai Zau San mai shit kyo e ló berá nghut lhê. Ahkuî shit kyo e ló râ wa ludang pé gi Bumsit Ba Gye Yen dabang hkaû chi mawan ra chaq nyi é ludang, Namhpak ga jowò hkaû nyi é mingbyu pé gye majan é yanmai Wambaw muzo pé má wui hkye nyi é ludang, Myen gye gumshan dap pé Lungseng dong má mû zuî nyi é mingbyu pé lé chyup shuî byuq é ludang pé lé shit kyo e ló berá nghut lhê. Bumsit Ba Gye Yen dabang hkaû má chi mawan htuq bang byi é hkyô pé a wó byuq é yanmai nò hpyo huî nyi é gye yen mingbyu pé wui hkye nyi é hkyô joq é nghut lhê. Laî ló bê ahkying pé má KBC shamai shasai, KDG pé, KWAT hpúng pé mai htuq bang byi é hkyô pé joq é nghut kôlhang, ahkuî u chi mawan htuq bang byi é project htum byuq é yanmai achung a gye nghut nyi é chi mawan pé lé a wó luî wui hkye nyi é hkyô sará myí nbrang rui shan ahkuî lé su taî ra. Gaw alu madu ni sha jaw ai sha lang ai le i, anhte hku na laksan tsi mari la ai ni n nga ai re nga yang gaw, alu madu ni sha jaw ai re majaw gaw, alu madu ni n jaw mat jang gaw, anhte ni tsi mawan ni mahkra dum hprut wa ai ngu le i. Ya gaw grai shai mat ai ngu yang gaw, ya anhte kaw gaw tsi ni, nga tsi ni, aye ni htam sep kawp n nga mat ai le i, dai ni gaw, ya gaw KBC shamai shatsai ni ma anhte kaw gaw ndai tsi mawan hte seng ai, garum ai shanhte ni project kan htum mat ai le i, dai na KDG ni ma ya ndai lapran gaw project htum taw nga le i, dai majaw ya ten ndai lapran gaw tsi kadai n sa jaw mat ai le i. Ya ma ni nga tim, kahtet ai nga tim, anhte ni gaw tsi n nga jang gaw, shinggan de sa la shangun re ni ra wa le i. Dai majaw kanu kawa ni gaw ja gumhpraw bai n lu rai jang gaw, dai kaw e grai mayak manghkang nga ai ngu le i. Dabang hkaû chi mawan a byam joq byuq é yanmai shinggan chi gawk pé má é chi wui mù chi ya hkam yu chaq é yanmai chihpau gaihpau luî nò hpyo huî é ikun pé má lé myit tsang jam jau huî nyi é hkyô pé joq é lé dabang hkaû má suwun rayuq ahkuî lé su taî ra. Nang kaw tsi n nga taw jang gaw i, machyi gaw machyi taw le, lajang gaw shinggan tsi rung de tsi, nang kaw ma tsi jaw gawk, a gaw da se hkan hpaw sha ni nga le i. Nang kaw tsi n nga jang she de shinggan se hkan hpaw sha i, dai ni gaw pai sa mari sha i, pai sa htu ra hku re nga. Ya de shinggan se hkan de jang gaw, manu bai gaw manu jaw ra i, hpu ma hpu e, gumhpraw ma jaw ra. Ya na anhte tsi jaw gawk gaw rai jang gaw gumhpraw n jaw ra le. Ya wa ra gaw gumhpraw jaw ra jang gaw, machyi e nga jang gaw i, hkoi na bai htu hku re nga. Hkoi na htu, hkoi na htu re jang gaw, hpang shadum gaw mai hkra yawng hka zum ra kap mat le i, mali manga tsa hkying lam kap mat le jang gaw, dai hka tam wa taw dai wa, bungli kaba ngai bai rai mat de hku re nga. Dinghku ngai ngai gaw ning rai na myak nhkak byin nga ai. Ahkuî u Bumsit Ba Gye Yen dabang hkaû wui laî é paip pé lé wám hten byuq é hkyô eq wui kan byuq é yanmai wui a luq chung é hkyô, dabang hkaû namdum jowò pé lé byíng byuq é yanmai a wó chung byuq luî namdum lé wui hkye nyi é nghut lhê. Mungmyit Sinli Mawn Namhpak ga jowò pé má ahkuî u majan dut nyi é yanmai mingbyu pé hô zo hô shuq hkyam sai zo é mû pé, ze htoq é mû pé má wui hkye nyi é hkyô Namhpak ga wa byu pé mai wó se yu ra. Haú jowò má February 13 nyí mai KIA gye hpung pé Myen gye gumshan dap pé majan htan ló é yanmai wa byu pé hkyam sai zo é mû pé má lé majá luî za sai zo chaq nyi é hkyô, mû mai lé jau lò chaq luî hpunghtui hpalé lang ragó a wó shu yu é hkyô wa byu rayuq ahkuî lé su taî ra. Hkyingli a laman gaw i, majan byin sanat mahkun san na, dai jang gaw gumhpraw htam sa ni mung, dik maja hte re na, jau jau bungli na bai wa re hku rai nga ai, gat dut gat mari mung, majan byin nga ai laman gaw, gat mung n gwi sa, dai na hpung hte a bai htet yang gaw, gat re mung bai n gwi sa sa ya re, yang hkap gaw, hkrum ai ta re nga ai. Hau htoq agó ze htoq laî yu é hkyô pé má lé wui hkye nyi é hkyô eq majan ahkying myang lò jang zo shuq wui hkye lò râ lé lang wa byu pé myit tsang nyi é nghut lhê. Namhpak ga mingbyu pé gi Madung dong, hkyam, Yatung eq hpunghtui hkyam pé lé Wambaw mû dong kut nyi é hkyô wó se yu ra. Laî ló bê 2022 zan September hkyap má lé Namhpak ga jowò Myen gye gumshan dap pé mai laidang eq lo gasat é hkyô pé lé joq laî ló bê lé Lusok Jadi shit kyo ló mai wó se yu ra. Myen gye gumshan dap pé Hpakan jowò Moziza Ong Taya Lungseng kongmani má mû zuî nyi é mingbyu 13 yuq lé mara abo chyup shuî byuq é hkyô wó se yu ra. Myen gye gumshan dap gye wum 30 chan Ong Ta Ya lungseng kumpani dabang má wang lò luî muzu nyi é mingbyu pé lé haî a taî é za tui eq tui luî chyup shuî ló byuq é nghut lé. Ahkuî jé shoq hkam má chyup shuî tô é lé a wó sé shi ga luî Hpakan mingbyu pé shit kyo ló mai wó sé yu ra. Laî ló bê 2022 zan October 21 nyí má lé Myen gye gumshan dap pé Sengja Bum wa yam má é lungseng dong má ye masé ho nyi é mingbyu 15 yuq lé modo sum du eq chyup shuî byuq é nghut lé. Ahkuî jé shoq anang byi shi é hkyô wó sé yu ra. Hpakan jowò hkau 2022 zan November hkyap mai Myen gye gumshan dap mai mingbyu pé ê lò hkyô so má myî jep é hkyô pé kut nyi luî yhangmoq alum jing é mingbyu pé lé mara abò chyup shuî byuq é manghkang pé anum dut nyi é hkyô wa byu wuì shit kyo ló é lé lusok amun shit kyo tô nghut lé. Chyitdap é Wunpawng amyu zo wuì ê, Zaiwa dang eq ludang lé bahtoq 3 nyí eq bahtoq 6 nyí myin shit kyo byi nyi zo nghut lé. Laiza TV lé wum o byi nyi é chyitdap é Wunpawng amyu zo wuì banshoq bang nguingón wangzan nyi kó sháng gaq ô.